kembali lagi di channel kakak membersihkan mainan-mainan berlumpur. Wow, keren-keren sekali teman-teman. Ayo kita kumpulkan ke keranjang ya. Nanti kita cuci sampai bersih. Ayo, let's go. Ahahai, lihat-lihat. Ini keren sekali, beroda 4. Wow, keren. Hahahai. Kakak menemukan mobil yang sangat besar. Keren. Widih. Mantap. Ayo kita kumpulkan semuanya teman-teman. Let's go. Ahahai, keren-keren sekali. Widih, ada juga mainan yang kecil. Widih, keren. Wow, lihat. Ini kelihatannya seperti senjata. Keren sekali. Wow, mantap. Tali keranjang ya. Widih, keren. Tali keranjang. Wow, mantap. Wis, keren-keren sekali. Wow, mantap. Tali keranjang. Wahai, keren sekali. Widih. Wow, lihat ini rodanya sangat banyak teman-teman. Keren. Widih. Dan ini mainan kakak yang terakhir nih. Taruh keranjang. Wow, mainan sudah terkumpul semuanya. Ayo kita cuci. Let's go. Hahaha, lihat teman. Kakak sudah menemukan air bersihnya nih. Ayo kita cuci satu persatu mainan-mainan keren ini. Wahai, keren. Bawa tempat sampai bersih ya. Hahaha, lihat-lihat. Kakak menemukan motor polisi. Wow, keren sekali teman. Yihir, wadidaw, mantap. Hahaha, lihat-lihat. Ada kereta Thomas. Ada apa denganmu, Toby? Henrietta. Dia ada di bengkel uap dan aku sangat merindukannya. Ahahai, keren sekali. Widih, ini ada mainan yang sangat besar nih. Kita bersihkan ya. Pam, lihat-lihat. Ini kendaraan tank tempur. Wow, keren. Widih, wis, lihat. Ada yang beroda 2 nih guys. Kotak-kotak sampai bersih. Hahaha, keluar motor Vespa. Wow, keren. Widih, wis, ini lucu sekali. Hahaha, ada truk tangki. Wow, keren teman-teman. Widih, wis, ada kendaraan yang sangat panjang nih. Hahaha, lihat-lihat. Ada mobil bus. Wow, keren sekali teman-teman. Widih, wis, beroda 4. Ayo kita bersihkan. Bim salabim, ahahai, ada mobil jeep. Wow, keren sekali. Widih, wis, mantap. Hahaha, lihat-lihat. Ada mobil box. Wow, keren. Widih, wis. Ini keren sekali teman. Ayo kita bersihkan ya. Bim salabim, lihat-lihat. Kakak menemukan mobil truk ngangkut pasir. Wow, keren sekali. Widih, wis, yang ini rodanya sangat besar nih. Ayo kita bersihkan. Hahaha, ada mobil traktor. Wow,
keren sekali. Widih. Wis, tetap temani kakak ya untuk membersihkan mainan-mainan berlumpur ini. Sampai selesai. Hahaha, lihat, ada mobil balap. Wow, keren sekali teman-teman. Widih, wis, mantap. Kita bersihkan. La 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 la. Hahaha, lihat. Ini mobil loader. Wow, keren sekali. Widih. Wis, mantap teman-teman. Hahaha, ada si lucu mobil VW. Wow, keren. Widih, ayo lagi. Hahaha, ada si lucu Robocar Ember. Wow, berwarna putih berkombinasi warna pink. Keren sekali. Widih, ayo kita bersihkan. Hahaha, ada si alat berat ekskavator nih. Wow, keren. Widih. Wow, lihat dan ini mainan kakak yang terakhir. Ayo kita bersihkan. Hahaha, keluar mobil polisi. Wow, keren ya teman-teman. Widih, wis, lihat mainan kakak yang belum pernah di semuanya sudah tercuci. Terima kasih ya sudah menonton video kali ini sampai selesai. Bye-bye.